Gɔŋ maabu. Bɔri gɔŋ maabu, di tiŋla bɔri mi bɔri na gɔŋ maabu. Yɛlikura nima yi kpalla yaa, di tiŋla bɔri mi bɔri na gɔŋ maabu. Bɔri gɔŋ maabu, di tiŋla bɔri mi bɔri na gɔŋ maabu. Yɛlikura nima yi kpalla yaa, di tiŋla bɔri mi bɔri na gɔŋ maabu. Bɔri gɔŋ maabu, di tiŋla bɔri mi bɔri na gɔŋ maabu. Jehovah. Zuɣusuŋ karili m-bɔŋɔ ka ti puhi pa Naa Baŋ zuɣu zaa telivisa zuɣu. N yuli m-booni Tahidu Abdul Jalil ka salo booni ma Prince ka n che ŋmɛri ni puhi ma tiri ŋun kam zaasa niŋ zuɣusuŋ ka tooi gbaai ti ni o yuli ʒiparigu ŋɔ din du m-pa na zaa TV zuɣu. Ʒii ŋɔ maa yuli m-booni Ninkurilim saha. N nyɛla kuɣulan ŋun yɛn ʒindi ti ba, ti yaba, ti yoondi tooni ŋuni n-nyɛ Honourable Tebo ka ti she m-bɔri neesim mali tira bayan o kahi ti shili ka yɛli ti ninkurilim kpanjɔɣu maa puuni man yɛn lɔrigi shɛli zaŋ ti ya m-bɔŋɔ, n yɛn di anfaani shɛli di puuni m-bɔŋɔ, din yɛn bɔri neesim di puuni m-bɔŋɔ ka ti boli zaŋ ti ya. Ninkurilim saha nyɛla ʒi shɛli din kana ti walansinim zuɣu di yuuya pam, di yuun bɔŋ bɔŋɔ ka ti yi mali li pari pɔhim zuɣu labira ka a ku tooi nya ti ka lee wumdi ti ka diri anfaani pam di puuni. Paɣiba mini bihi ninkura zaasa bɛ nyɛla bɛn di anfaani ʒii ŋɔ maa puuni. Bɛn galisi ka bɛ tooi booni di yɛra gaa dundɔŋ ni ni samban ni zaasa niriba di ʒii ŋɔ maa shɛhira suma ka di anfaani di puuni ka di yi ka n-naai walansi zuɣu ka di zuɣusiŋ biɛɣu neegi Kpiɔŋlan Duuma yiko puuni ka o chɛ n-niŋ ka tari ka saha pa kana ni ti duna TV zuɣu ka a ti nya ti ka yuli ti ka baŋ ʒii maa din chani shɛm ni anfaani kabo zaasa din diri di puuni. M pa ya yɛn yuli m-booni Tahidu Abdul Jalil. N yɛn zaŋmi zaŋ vo n-gili ʒii maa din yɛn kanna shɛm. Alahiri dali kam zaasa asibaasi kuriga ayopɔin n-zaŋ chaŋ kuriga anii, a yi gbaai ti, a ni di anfaani kam din be ninkurilim saha ka di nyɛ Honourable Table ʒii yɛn bala ka di paara. Ti ni vuri ʒii maa chani shɛm m-bɔŋɔ, dindee ni ka ti kahi ti ʒini ti yɛm maa tooni, o nyɛla ŋun yɛn zaŋ ninkurilim yɛltɔɣa n-zaŋ sɔŋ ti, zaŋ kpa kaya ni taada, zaŋ kpa mabiligu, zaŋ kpa daŋ yɛltɔɣa. Ni biɛhigu zaasa naŋgban yini, anfaani shɛŋa din beni ka leei sɔɣi ka ti bi mi li dira, o nyɛla ŋun bɔri li mali tiri ti. Bayan dina, ti ni bi yɛn yiɣisi yila, ti nyɛla bɛn yɛn ʒini ka suh o ka o chɛ m-bo neesim zaŋ ti, dama o ninkurilim saha yɛtɔɣa tibisa be di puuni. Yɛtɔɣa shɛŋa beni ka bɛ zaŋ sɔŋ ka di pala a yi ʒinimi ka o bo neesim viɛnyɛla ka zaŋ zaŋ tin ya, a zaŋ li zaŋ yi, a ni zaŋ li zaŋ wolisi. To di zuɣu, di ni niŋ zuɣusuŋ shɛli ka ti pa tooi nya saha kana zaa TV zuɣu ŋɔ maa, ti yɛn chɛmi ka a baŋ ni alahiri bia kam zaa saha yi gbaai ti, a ni yɛn diri anfaani shɛli di ka ŋmali. Yaha, n yuli m-booni Tahiru Abdul Jalil, ka ti yɛn chɛ n-chaŋ ti ŋme ni puɣu din ka ŋmali n-zaŋ ti ti ba ti yaba di yoonda ŋuni n-nyɛ Honourable Tibu. O kpe na ʒini ka ti yaa zaŋ anfaani shɛli kam zaa sa din yɛn beni n-zaŋ ti a. Piligu m-bɔŋɔ ka a yɛn gbaai ti yulimi ti saha kam zaa sa baŋ ŋɔ maa zuɣu. Alahiri dali kam ŋɔ zaa sa asibaasi kuriga pɔi n-zaŋ chaŋ kuriga anii ka di anfaani din ka ŋmali. Ninkurilim saha n-nyɛ ʒii maa. N yuli m-booni Tahidu Abdul Jalil. Ti ni naga ti yɛn voola kom la, ti yi labina, ti ni zaŋ ʒii maa tuhi ni nimmɔhi. Ti paɣiya pam ni a na kuli yuuni ti zaa television zuɣu. Ninkurilim saha m-bɔŋɔ ka ti yɛn chaŋ ti niŋ marihabu zaŋ ti ti ba, ti yaba, ti yuunda. Ŋuni n-nyɛ Honourable Tibu ti duu ŋɔ ni ka nya ti ni yɛn di anfaani shɛli o sani di chaŋ shɛli. N yaba ka zuŋɔ anfaani dini ka ti yɛn di ya sani kaman sab dini ka ti yɛn yuli din nyɛ ʒii ŋɔ piligu m-bɔŋɔ ŋɔ. Tɔ! Yɛla pam din zooya kpanjɔɣu ni, tɔ amaa yi chani soli, soli piinimi ni napɔŋ yini chandi. Di zuɣu ti kul yɛn chaŋmi ti yuli ninkurilim darisa. Ninkurilim darisa. Ɛɛh, Naa yiko ni. Ti yuli ninkurilim darisa, di ni yɛn wuhi ti soli ka ti bo biɛhigu maa shee. Viɛnyɛliŋga m-bala, ninkurilim darisa. Dasiba Gbewaa zuliya, Dasiba Ŋmatambo zuliya, Tɔhigu zuliya ti puhiri Dasiba ti pahi Shitobu zuliya zaa. Dini n-yaɣisim pam ti ʒi parigu ŋɔ ni paai Ghana tɛlivisa ŋɔ zuɣu din nyɛ zaa tiibu. Ka ti suhiri salo ka yɛli ni zuŋɔ ti yɛn zaŋla ninkurilim dariza n-ti ti bi baŋda ti ni zooi yoli ti kurigi yoli ti bi baŋ nachimbiligu viɛnyɛla. Ninkuri zuɣusuŋ yirila nachimbiligu din daa baŋ dibu nachimbiligu saha ka baŋ gbubbu. Nachimbiligu din diɛm yaɣa ku tooi nya kuriginsim zuɣusuŋ biɛhigu ni. Nachimbiligu ŋmanila nyɛvili di bi ʒiri ka daŋsira, yi yaa buɣisiri li yi zuŋɔ biɛhigu ŋɔ. Ninkurigu ŋun ʒi n-teegi o naba zuŋɔ nyɛla nachimbili ŋun daa zaŋ o nachimbiligu niŋ laasabu niŋ ka tari sɔɣi la. Nachimbiligu kum mi kuriginsim yɛla, ka fa ti tɛha niŋ ti zunyɔŋ zaŋ kpa biɛɣuni polo. Ka ti pa wumlinim pii ti zuɣu lɛm n-vɔri jilima n-kai karimbaani ni di mɔŋ ti kuriginsim yɛla pam. Zaŋmila ti n-ti nyiŋgo kara ka yooi soya ka ti tooi ʒi nachimbiligu paanu kurilim saha. Ti yaannim ni ti banim gba daa nyɛla nachimba nti leei ninkura ka doli dɔhim kana. Domi bɛ bi dɔɣiri ninkurigu bɛ bia n-yi leei ninkurigu. Ninkurilim ni nyɛ shɛli nachimbiligu na bi nyɛ di pirigi li. Dinzuɣu ka nachimba dimaŋ pam kurila ninkura lari. Ninkurigu tiba ni wum shɛŋa nachimbiligu na bi wum li. Dinzuɣu ti wummi ti ninkura yɛtɔɣa. Miriya! Nachimbiligu ŋme n-fa soli ka mi bi mi soli din ku niŋ kuriginsim yili. Hei! Yɛla pam be soli ŋɔ zuɣu. Yilima beni, zoya beni nti pahi linlirima. Ka chɛndi yi bi baŋ mbusim ni nya soli ŋɔ zuɣu. Ti mi yaha ni nachimbil jɛrigu n-leeri ninkuri jɛrigu. Dinzuɣu di kunya saha wumdi ninkuri jɛra ŋɔ yɛtɔɣa. Yɛla pam beni ka nachimba bɛn zaŋ dabiɛm ni dima n-fuɣiri ninkurilim, ka ti chɛ n-diri ba bɛ ninkurilim sahakam ka yɛligu. Amaa ka mali kuriginsim ŋmahingbana, amaa ka lee ka ninkurilim darisa. Bɛn chɛ n-ʒiri zɔb piɛla, ka di nyɛ ninkurilim ŋmahingbana la puuni yini, amaa ka ka ninkurilim tɛha, ka niŋgbuna ŋɔ darim zaa, amaa ka ka ninkurilim ʒim. Pa waɣili pam din daa niŋ nachimbiligu dimaŋ saha tam biɛhigu yɛla n-nyɛ din diri ninkura pam zuŋɔ. Nachimbiligu saha, yi daa pun niŋ tipawumli ka di din ya tabili yi dundɔna n-tabili ʒiɛman muni zaa ni yi bihi. Nachimbiligu din niŋ pali waɣili ka paɣa deei yiko m-pa dundɔŋ ni nimdi ni ti taɣi gadama na kuriginsim ni. Nachimbiligu din ti paɣi yiko ka o leei waɣ biɛɣu ka n-vuli dundɔŋ ni ti ʒi gadama na kuriginsim ni. Nachimbiligu din yi yurilim din timsa n-ti paɣiba ni bihi ni ti kɔŋ bihi ŋɔ ni paɣiba ŋɔ, ka leei ninkuri zuɣu biɛrinima. Nachimbilim din pili ʒiri ni a saɣi ni ti ŋme li n-faai zinli, ka a ku tooi lahi yɛli yɛlimaŋli biɛhigu ni, ka dini n-nyɛ din yɛn tabili a zuliya zaa n-kpe a kuriginsim ni. So yurilim bahi dim shɛb gba, ka so yurilim wuligi bɛ luɣili kam. Ka bɛ kɔŋ bɛ ni niŋdi shɛm, ka yɛlimaŋli kɔŋ ba yaha. Nachimbiligu din zaŋ bindir kara dibu n-leei dimaŋa ni ti leei ninkuri zuɣu biɛrinima. M mi ni ninkurili ka kpali, amaa ka ninkur shɛb pun niŋ fali waɣili ka bɛ ti turi bɛ kpaya polo tie. Nachimbila ŋun yuli ʒiɛm o ba gba bi yi. Nachimbiligu din chɛ n-ʒiri ʒiri ni tiŋ ŋmarilim ni munaafichitali kpanjɔri la gba ni beli ninkurilim din nyɛ zaɣ suŋ bee zaɣ gahindili n-zali soli. Pukparim ni shirikuniŋdiba ni muhiya yi maŋsi ʒiya. Yi gba be di puuni m-busim be yi zuɣu zaŋ kpa yi kuriginsim polo. Zuŋɔ. Ninkuri yoli tim lan niŋ laasabu gbaagi o ni daa bi tooi niŋ binshɛɣu o nachimbilim saha. O mi ku tooi lahi leei nachimbili biɛhigu ni yaha. Ninkuri zuɣusuŋlan yi kpi, daŋ daantaligi n-kabi maa, ka yɛlikura kpanjɔɣu di buɣim pahi. Amaa nimpuri shɛb kul niŋ fali waɣili ka bɛ kum ti pa bɔrigimsi n-ti biɛhigu, di mali nandahima ti ʒiɛmani ŋɔ. M pun zaŋ m maŋ tin ya ni yi ŋme n-dihi li m ni, ka di mali ma shili m mali guhiri n ninkurilim saha. Yi daribu ni yi tubu ni yi tuhibu zaa nyɛla din maandi ma shili n guhiri biɛɣuni. Wummiya kuriginsim ti laɣ ŋɔ. Ninkurisuŋ numbihi ŋmanila ninkurigu teesim, ka di yaa gari ninkurilim soli. Ninkurisuŋ binshɛɣukam kurigimi, amaa ka o nimbihi lee ne n-gari biligi kom. Nachimbiligu saha shɛli ʒirila tamaha, ka ninkurisuŋ chɛ n-vuri zahindi. Ashee ti ku tooi leei ninkur suma naɣila yolitim ti fa ti zaandi niyanima. N yɛriya mi ni tamaha ni teesim kul be kuriginsim mini nachimbiligu sunsuuni di ti kana tamaha ni daliri polo. Ninkur suma pun mi yɛl shɛŋa din be tooni ni nyaaŋa zaa, amaa ka tooni din yɛla ku tooi lan di ba yaha. Ninkur suŋ daŋdila neebu din yɛn chɛ ka o mali dabisi waɣinli n-tooi tɛhi dunia yɛtɔɣa viɛnyɛla. Ninkur suŋ ŋun mi guli n-na be noli ni daa nyɛla nachimbila ŋun daa mali anzansi biɛhigu n-tooi. Ka ninkurigu ŋun mi din so yɛn niŋ biɛhi ni nyɛla bɛn zirisi so ni bukpahitali. Dinzuɣu ninkurilim dimaŋ biɛhi ni ʒila nachimbiligu din baŋ gbibbu zuŋɔ. N ŋmɛri ni puhi tiri ti ninkura bɛn nyɛ tɛha waɣila nima ka be duri, n-nyɛ guli, n-nyɛ naansara, n-nyɛ taba. Ninkurilim hachinim m-bɔŋɔ ka n yihira. Dinzuɣu zaŋla tim ti nyiŋgoli ka ti ti soli n-ʒi ti paai ninkurilim yili ni dimaŋa. Naawuni yiko ni ti salo maa kpuɣibu ni nyɛ shɛm m-bala, ka di paara na zaa tiibu zuɣu Tamale. Di niŋ nyaɣisim ti ni gbilisi tibili ka chɛ n-yuli viɛnyɛliŋga nya ti yaba, ti ba, ti yuunda o ni zaŋ neesim shɛli zaŋ ti ti, ban deei sab shɛli o ni zaŋ ti ti, dini n-nyɛ ninkurilim dariza. Ti ni dol o tooni n-chɛ m-bo neesim n-zaŋ ti yɛtɔɣ shɛŋa din gbinigbini o ni kpuɣi li maa n-je ka di tibisa maa ni di pun yɛla yɛtɔɣ shɛŋa din bɔri neesim ka ti bo li viɛnyɛliŋga, ka ti mini a sa di anfaani maa ka ti naan pa zaŋ ʒii maa zaŋ ti o. Poya ka ti chaŋ ti bol a neesim maa o sani n-di bɔri ni ti ŋmɛya ni puhi pam n-zaŋ ti Madam Humaima Beauty Salon. Bɛ ni nyɛ bɛn chɛ niŋkpaŋ maŋa m-mali ti ninni ka ti ʒiya ka viɛli viɛnyɛla ka a yuuni ti. Bimbila ka bɛ be Wɔbigu ɔfisi la shee Naya Pali daa la zuɣu. A ni boli ba 059 139 7226. A yi boli ba a mi ba pɔhi ni yo taba. A yi malila amiliya bee suuna yɛlli kam ka bɔri ni bɛ ka a ti mali a paɣa ninni ka di viɛla bee a bɛ ku mali ʒinahu ka ti mali shɛm ŋɔ, bɛ nyɛla bɛ ni tooi tabi sɔŋ a ka a ninni neei viɛnyɛliŋga. Ti nyɛla bɛn yɛn labi n-yɛbisa nti zaŋ yɛtɔɣa maa zaŋ sɔŋ a. Ti paɣiya pam a ni yaa kpuɣi taba shɛli zaŋ ti ti niriba di anfaani. Amaa ti ni kul yɛri maa, pa shɛli yɛtɔɣ shɛŋa beni ka shɛba bi tooi nya di neesim, ka ti di bɔri ni a ti ti li viɛnyɛliŋga. Lala sabili ŋɔ maa maŋmaŋ nia di nyɛla dini ninkurilim dariza, bɛ ka ti naan ku yɛtɔɣ shɛŋa din gbini gbini doya puuni. M-pahi a yuli ti bi sabili nachimbilim dariza, ninkurilim dariza, domi ninkurilim mali soli chandi dunia yaaŋa zuɣu. Ma di zuɣu ka a yi kpe sabili maa luɣishee polo ni nachimbiligu yi niŋdi dimaŋ shɛli ka ninkura lari maa, domi bɛ ni nya binshɛɣu m-pa shɛli a bi nya di go dunia yaaŋa zuɣu. To di zuɣu ninkura yi ti yɛri ti yɛtɔɣa m-pa shɛli ŋun mi n-nyɛ li bee n-nyɛ din gari li, di zuɣu ti yɛra yɛtɔɣa o mi la o ni yɛri yɛtɔɣa shɛli maa yi kpe salo maa luɣ shɛli polo. Din yɛla ni ninkurigu ŋun mi din so yɛn niŋ ni bɛ ti zilisiri o mi bukpaɣitali ka di nyɛla o ni nya yɛl shɛŋa. Dagbamba yɛli ni yɛli ŋmahinda n-diri tim. To di zuɣu ŋun ni nya binshɛɣu din niŋdi maa m-pa shɛli o mi m-pun nya di kpee ka di niŋ. Di zuɣu o mila din yɛn dɔɣi binshɛɣu biɛɣuni. A gba alaafee o. Di zuɣu ninkurilim dariza yɛri ti mi kaman Din tu ni ti niŋ suɣilo shɛli biɛhigu ni, pam mi tooi yɔhindimi nyaŋdi ti nachimba. Nachimbiligu ŋmanila gbuɣinli, o zaa valisirila valiga, hal o bi yɛn gbaagi o. Valigu yi ku nyɛ ka gbuɣinli zaya, di valisir o mi. M-pahi ti ni daa niŋ nachimbiligu, ti daa yɛri ni karinyaɣu din mili nyee ti nyola vim. Bɛ ni yi pooi ti yaɣa yi mira ti yaɣa, di nyola vim. Tɔ di zuɣu nachimbiligu ŋuna, barina kam din tumdi ninkurilim ni n-chɛrimi yirila nachimbiligu ni. M-pahi a yuli, sabili maa puuni binyɛra nachimbil ŋun gbibi o nachimbiligu viɛnyɛla. Ŋun gbibi o nachimbiligu viɛnyɛla, o so n-lee niŋ kur zuɣusuŋ. Amaa ka kali yɛl shɛŋa be di puuni, a so n-lee niŋ kur zuɣubiɛɣulana. Ti kpɛri maa ti yuli viɛnyɛla. Bɛ ti bi baŋ nachimbilim viɛnyɛliŋga. Ti bi baŋ nachimbiligu viɛnyɛliŋga. Ɛhɛn, kaman bɛ ni yɛli ni a baŋmi so biɛhigu ni la, nachimbiligu n-tu ni ti baŋ. Domi dini n-nyɛ yaa saha. Lala saha ka yɔhim tooi nyaŋdi niriba. To di zuɣu a yi nya nachimbila ka bi gbaagi a maŋ viɛnyɛla, Naawuni zuɣu din bo biɛhigu ti a ka a so leei niŋ ka o zo biɛhigu. Tuuli, a yɛn kpuɣi paɣa ka o yɛn nam zuliya ka yi di anfaani di yɛn yila a nachimbiligu ni. Diri shɛŋa a ni yɛn kpeei di yuli ti yɛrila bindiri kara maa n-nyɛ salima maa luɣ shɛli ka di yɛrila bindiri kara yɛtɔɣa. A ni yɛn kpe bindiri kar shɛŋa yuya ka di zaya ni pumpɔŋɔ bɛ yɛn ni haai bɛ o ni bi haai mi. Din yɛn ʒiya ti ti a barina shɛli m-pahi a salima maa luɣ shɛli polo. Bɛ kalli mi ti yɛri ni ninkurigu yi ti be lala hal ni ni o ti yɛn leela ninkur fuɣu. O yɛn chɛ n-ʒirila ninkurilim ŋmahingbana, ka a nya ka niŋgbuno darim, amaa ka lee ka ninkurilim ʒim. A gba a laa, zokpela ni be o zuɣu ni, amaa ka ka ninkurilim tɛha. Sabili maa luɣushɛli polo beni ka di yɛra. Di zuɣu nachimbiligu n-tu ni ti daŋ baŋ viɛnyɛla. Di tinim bɛ ni na nyɛ nachimba yiɣisiri na, chɛla ka ti baŋ nachimbiligu viɛnyɛla. Yɔhim pam tooi nyaŋdi nachimba lala saha. Nachimbiligu nyɛla so shɛli din nyɛ bɔriginsim, ka nachimbili kam lirigi o nyɔɣu be tooni, amaa ka bi mi binshɛɣu bee so shɛli din kɔŋ kuriginsim yɛli. Amaa ti tooi niŋ kpaŋmaŋa n-zaŋ nachimbili n-di daa zuŋɔ n-gbubi ti nachimbiligu viɛnyɛla. Naawuni gaafara biɛɣu nti so n-leei ninkuɣ suma maa ka mali dariza. M-pahi di ni ŋmani nachimbiligu din diɛm yaɣi. Din diɛm ti yaɣi. A gba la, naa ti nya ka ninkurigu ʒini ka teegi o naa. O daa nyɛla ŋun gbubi o nachimbiligu viɛnyɛla. Ŋun daa bi zaŋ o nachimbiligu diɛm. Amaa ti bi yɛrimi ni kaman ninkurigu ŋun ʒi n-teegi o naba ka ni ʒi n-teegi. Ninkurigu yi ti be biɛhigu ni ka biɛhigu viɛli ti o. Ninkurigu yi ti be biɛhigu ni ka di ŋmanila o vuɣimi. Ninkurigu yi ti be biɛhigu ni ka o yaansi mini o bihi ka di ŋmanila biɛhigu viɛlimi ti ba. Aai, ŋuni m-boli. Di dolila o ni daa zaŋ o nachimbiligu di da shɛli din nyɔri ka o niŋdi zuŋɔ maa. A ni biri shɛli din ka a yihira, to di zuɣu a ku tooi zaŋ a nachimbiligu niŋ kpɛrigu n-zaŋ a nachimbiligu diɛm yaɣi. Kaman ti ni be zuŋɔ ŋɔ, shɛba beni bɛ nyɛla tivaandiba, shɛba beni ka bɛ diri bindir shɛŋa din ka biɛhigu din ku tooi sɔŋ biɛhigu. To di zuɣu so yi ka lala hanli ni ka gbibi o nachimbiligu viɛnyɛla ka a niŋda, M-pa shɛli o ni yɛn nyɛ ninkurigu ka nyɛ binshɛɣu, nyɛ ŋun mali a nachimbiligu niŋdi kpɛrigu ŋɔ, a ku tooi nyɛ lala bini. Tɔ di zuɣu nachimbiligu n-tu ni ti baŋ viɛnyɛla. Ti ni dii baŋ nachimbiligu viɛnyɛla ka di li viɛnyɛla ka lee lɔɣiri buɣa biɛhigu ni, Naawuni gaafara biɛɣu nti so n-leei ninkuri zuɣusuŋanima. N nachimbiligu pun mi kuriginsim yɛla. Ɛɛn, nachimbihi pam mi kuriginsim yɛla, amaa Ka kuriginsim niŋdi ti zunyuŋ zaŋ kpa di polo. Di yɛri ti mi kaman binshɛɣu din mali aliheri biɛɣu ni di yɛla tomi. Ma di zuɣu ka biɛhigu ni a bi nya ka nachimbili beni chani shikuru. Shikuru maa ni o ti kpuɣi hali shɛli, halli maa firimi ka chɛ shikuru. Amaa ka di nyɛla shikuru ŋɔ ka a yɛn dola, di ni yɛn ti a anfaani biɛɣu ni. A ni kpuɣi hali shɛli ŋɔ din ku tooi chɛ ka a nya anfaani o. M-pahi di nyɛla so shɛli ti zaa ni kpuɣi. Ti ni daa beni ka nachimbili nti puhiri ti, di tam a yi pa n-nyari kapuɣisi a niŋgbuna ni. A bindi kɔb shɛŋa a niŋgbuna ni, ka a baŋ ni pumpɔŋɔ a n-gba yi pa leela doo maa. Di zuɣu binyɛr shɛŋa beni nachimbila yi yɛn niŋ li n-gba ni tooi niŋ. M-pahi di pam daa lomi ni di birigi ti ka chɛ ti shikuriti. Iin, zaa yoli ka ti saɣi ti. Amaa nachimbil ŋun niŋ zuɣusuŋ nyɛla ŋun yɛn pii hal shɛli gbuba, ka di nyɛ hal biɛɣu, amaa n na bi chaŋ shɛli ka yoli tim, ka kuriginsim na bi kpɛna o. Amaa a ti nya ka ninkurigu ʒiya teeri nachimbilim yɛla, to o daa nyɛ nachimbil maa ka di daa tu ni o niŋ binshɛɣu m-bo kuriginsim shee ka o bi tooi niŋ. A gba laa, tɔzuɣu a yi mali lala hanli biɛhigu ni, di yɛn chɛmi ka a chɛndi, a yɛn lirigila nyɔɣu fa soli, amaa ka lee bi mi kuriginsim yɛli. Ni bia yi neeri ninkurigu. Dama bɛ bi dɔɣiri ninkurigu, Mariŋ na din ka neeri shɛli. Bɛ bi dɔɣiri ninkurigu, bɛ yɛrimi ni a yaba ni a ba, bɛ zaa bɛ daa dɔhi ba mi ka bɛ nyɛ bihi hal ti leei ninkura. Tɔ bɛ ni dɔɣi a ka a gba nyɛ bia maa, bɛ ni be shɛm maa a gba ti ni ti paai laa. Di zuɣu niŋmi la dabisi biɛhigu ni, tim ninkura jilima. Zaŋm a maŋ sɔŋ tiŋa. Baŋmi nachimbiligu, dama nachimbiligu saha yɛla beni. Bɛ yɛra ni so shɛli din kuni ninkurili n-yili di ʒiri yɛla pam, ni zoya beni, ka yilima beni nti pahi linlirima. Di zuɣu nyin nachimbili yiɣisina ka bi mi lala binyɛra ŋɔ, a bi baŋ lɔhibu biɛhigu tɔŋ ni tɔɣ a soli ni. Ninkurilim nyɛ yɛl shɛŋa bee dimaŋ shɛŋa? Ɛɛn, ti ni yɛri shɛm maa, ma ka bilim bi nya li. Ɛɛ, din ʒiya ŋɔ, ɛɛ, m paɣa, n yab taayuli ni daa nya binshɛɣu, a na bi nya li. Din ʒiya ŋɔ, m ba ni nya binshɛɣu, ma di zuɣu ka ninkura pam lari maa. N teemi ti ni daa ŋmɛri laafu ka ti kana ti gari ninkur so zuɣu ka o lara. Di tam Paco Jeans daa yina ka yɛri daa yaa mali li dee yɛri oi ka yɛtɔɣa bihi ti daa zaŋ li di anfaani pam. Tɔ! Ka ti kana ti gari ka ninkurigu maa kuli yuuni ti nti lara. Daanshee ka ti chaŋ ti puhi o ka o ni bo ka ti mi niŋdi ŋɔ. Ni bɛ daa yi kuɣisi m-pa ka o na bi yina ni binshɛɣu na bi niŋ. Tɔ di ŋun ni nya binshɛɣu maa nyee ti niŋdi binshɛɣu o yɛn ʒimi ka lara. Di ninkurilim nyɛ binshɛɣu nachimbiligu ni na bi nya. Di chɛla ka ti chɛ jilima din gahim, chɛla ka ti chɛ tibiginsim, chɛla ka ti jɛmdi ti ninkura. Biɛɣu kam, ʒii ŋɔ piligu zaŋ kana pɔŋɔ n yɛrami, Yɛ saha shɛli mi ka a bɔri kuriginsim kɔpiɛla ni. Yulila din pa zinli zuɣu. Ninkura ni niŋ abarika niŋ ti yɛtɔɣa shɛŋa ni ka ti deei yi li bee ka ti kparigi yɛtɔɣanim bɛ noya ni n-zani bɛ zaani n-tɔɣisiri tiri salo m-paai saha shɛli ti ni tooi tiri gba kuriginsim jilima. Naam. Ni ninkurigu ti ba wum yɛl shɛŋa. Yɛla pam ka nachimbiligu na bi wum li, di pirigili gba a bi wum. M-paai ninkurigu yi kuli yiɣisina bee o nyɛ nachimbila, m ba shɛli m ba paala yuun pihinahi ka naan dɔɣi ma. To di zuɣu yuun pihinahi goma na ku beni mini o sunsuuni. Lala yuun pihinahi maa sunsuuni o ni wum yɛtɔɣa shɛŋa ka nya binshɛɣu, man ku tooi nya li. Di zuɣu ka ninkurili yi saɣisiri bia nti yɛli kpɛŋɔ di bi viɛla lɔɣu ma, a yi paai kpe lɔɣu ma. Biɛhigu bɔha ka o wuhir a ni a lɔhi so tiligi biɛhi ni. Biɛhigu maŋmaŋ a yiɣisina di baritila tɔŋsi. A bi niŋ bee a ku niŋ tipawumli biɛlifu. Di yɛn tɔhimi m-paai ti bipuɣinsi bɛn yirina biɛhigu ni. Bɛ pam ti nya tɔŋsi maa ni tɔhi ba shɛm m-paai ka o ma yi yuli ka o yɛli ni o ma ŋuna kolo, o yɛli ma ni m bi ŋuna bɛ mi ka bi mi a ma maa ni nyɛ binshɛɣu. A ma gba daa malila bihi kaha ka ti leei zabila suriti maa. A ma gba biha daa kuli sami ka dini maa ni saha shɛli maa ka ti leei zabila suriti nyini n-darisirigi li. Tɔri di ti yɛrimi yɛti ninkura maa bɛ diri wahala pam ti wumsibu shee bee yɛli ti yɛtɔɣa nima di tum nti mali li tumdi tuma. Amaa pumpɔŋɔ ti gbubimi kolo, a yi ba ŋuna kolo bee m ma ŋuna kolo, daa saha, daa saha zaŋ kani o ni ʒi saha shɛli maa, o ni nya binshɛɣu a bi nya li. Sabili ŋɔ luɣ shɛli paati zuɣu ka yi ni hey, n yɛla pam be soli ŋɔ ni. Man ka di yɛla ni hey, ninkurili ti yɛla hey, biɛhigu maŋmaŋ nyɛla binshɛɣu din vari nira. M paɣa, gbaai yihi ti maŋmaŋsi ni pii ti tuma bolli dimli biɛhigu ni. Biɛhigu maŋmaŋ nyɛla dimli n-vari nira bee dɔha. Shee lala binyɛra maa vaai na la zuɣusuŋ ka a niŋ. M paɣa, ti mali fakari ka mali dɔriti biɛhigu ni, ka di nyɛ binshɛɣu din be sal bimbirili ni n-nahindi salinima, ka naan chɛ ti gba mi ni pii shɛba ka bɛ leei ti damba so yi tihigura ka di nyɛ gɔgaliga. Di gba nyɛla din maŋmaŋ dimli n-valisiri biɛhigu. Ti di saha shili ti yɛrimi ni ninkurili ti yaa ni hei yɛtɔɣa kam din be o suhu ni ka o yihi yɛla maa ni hei yɛla be soli ŋɔ ni. Nachimbiligu zaŋ bo ninkurilim shee yɛla be ni, o yɛla ni linlirima beni, ni zoya beni n-ti pahi bɔha. A yi bi baŋ lɔɣibu, di zaɣ yini puuni ti ni ti tɔha. Di zaɣ yini mi yi tɔha, di nuna a ʒinila tiŋ ka lu maa. Ŋuni n-nyɛ ninkuri fuɣu? Ninkuri fuɣu nyɛla ninkuri so ŋun zaŋ jaaŋgbee bee dakanda leei jaaŋgbee dihira. Ninkuri so ŋun mali kuko mahili. Ninkuri so ŋun yɛri yaɣi. Ninkuri so ŋun suhira. Bɛn ka ti boli ninkuri furi. To di mi di yila soli kana ka o ti be lala. O daa zaŋla o nachimbiligu m-pa shɛli n-diɛm. M-pa shɛli m mi na yiɣisina n-nyɛ nachimba, ka m be biɛri viɛlli din yɛn chɛ ka n so paai ninkurili n-yili ni aliheri. Ka a mi chaŋ ti kpuɣi so shɛli din yɛn ti barina, ka barina maa ti tum, ka Naawuni larigi ma. M-pa shɛli din di bi tu ni a yɛli ma yɛtɔɣa shɛŋa, yɛtɔɣa din ka lara n kana ti lan niŋ ma. Din bi saɣi yɛtɔɣa a ni yɛli ma, a gba a la, di tam ninkuri fuɣi ka a leei maa. Bɛnnim yi zaŋ dakanda leei jaaŋgbee, ka kɔnyuri ti gbahi ba ka puɣisili o ŋuri ka chani bɛ nuzaŋa, bɛn ka ti boli ninkuri furi biɛhigu ni. Ti naan gum ti ka chɛ ninkuri fuɣiri tali ninkurilim saha na ka bɔŋɔ ti mini ti ba ti yaba ti yuunda Honourable Tibu n dihi tabili naa nyɛla ŋun chɛ n-doli ʒii maa ka di anfaani pam. Suhudoori ŋuna daa ka mini Hassan dibu ʒii ŋɔ maa di piligu m-bala. Ti lahi kuli be yɛtɔɣa shɛŋa din tirisi maa puuni ka yɛn bɔri di neesim mali tira. Sabili maa yaɣa shɛli di yɛli ti ni fa waɣila pam din niŋ nachimbilim saha. Ɛɛn, bɛ yɛli ti ni fa waɣila pam din niŋ. Fa waɣilinima maa nyɛla buyi. Fa waɣila din niŋ ka paɣa ti leei waɣa biɛɣu ka n vuli dundɔŋ, ni fa waɣila din niŋ ka paɣa ti deei dundɔŋ m-pari nimdi. Paɣa yi ti leei waɣa biɛɣu ka n vuli dundɔŋ, ni din mɔŋ a yɛla pam ka a bi leei niŋ ka o zuɣusuŋlana. Maa mi, ti paɣiba maa bɛ malila hal shɛli di yi ti ŋmani paɣa nyaŋla o yidana. Hali saamba yi kpɛna ŋun bɔri ni o wuhimi ka di ŋmanila o nyaŋla o yidana. Paɣiba pa doo nimdi Dagbaŋ kurili saha. Bɛ daa yi duɣi m-mɔni gando maa, paɣiba bɛn yɛn yaala nima niŋ ŋmani ni ka din zaya ŋɔ. N-kana doo maa n-yɛn pii pampa. Di nyɛla bɛ kɔrigila kpaŋ. Ŋumbɔŋɔ dirila beeni, ŋumbɔŋɔ dirila gbalipi, ŋumbɔŋɔ dirila bili, di zaa ka bɛ ya saliya saliya maa. Amaa pumpɔŋɔ di ŋmani anashaara zaŋla biɛhigu na ti bɔri ni o chɔhim biɛhigu maa ti ti. Di niŋ n-chɛ ka di ŋmani ti pumpɔŋɔ di ŋmani ninkurilim maa di dariza filindimi. Zuŋɔ ni kichin, dolo duu lan kani ni kichin, n ka ti gba mi ka niŋ kichin niŋ. Amaa ti ni kul yiɣisina paai la dolo duu, ka ti manim mɔni la gandu ka ti di, ka bɛ wumsi ti nayili wumsibu. Di mi m-paai ŋman yin ni ti niriba ayobu n-daa timdi dira. To di zuɣu pumpɔŋɔ sokam bɔri hal a yi ku mali bihi ka bɛ nyɛ ma yini, sokam bɔri ni o malila o ŋmani n-dira. Wula ka biɛhigu maa ti suhuri yɛn pa taba? Wula ka bihi maa yɛn niŋ ka zahigu be bɛ sunsuuni? Dinzuɣu ti yɛrimi ni aai, miri ka a nyɛ nachimbila, ka daŋ kpuɣi paɣa ka di ku nyɛ a ha neesi ti biɛɣukam m-mɔɣisiri kparima la. Aai, biɛhi ni din tuma barina. Di chɛ ka paɣa ti leei waɣ biɛɣu n-ka n-vuli dundɔŋ. Di nyɛla din yɛn zaŋ mbusim na a kuriginsim ni. Ti niŋ nyaɣisim pam a na ku gbubi ti ʒii ŋɔ ka doli ti ka neesim mali tira, ka di yɛli ti baai ti yaba ti yuli di sani ŋuni n-nyɛ Honourable Tibu. M paɣasarili maa yaɣ shɛli di yɛn ni nachimbiligu din zaŋ bindiri kara din ŋɔ pun kpe di puuni bɛ ka m bɔri ni ti kaai ti yuli nya nya n nachimbiligu din pili ni ʒiri ni asahi. Ɛɛn, so beni o yɛn pili ʒiri di ŋmanila asahi. O ku niŋdila maa asahi ka ti ŋmɛlim fo zinli. Mariam ni nachimbiligu din pili ʒiri ni asahi ni di ti yɛn ŋmɛlimmi fa zinli ka a ku tooi lahi yɛli yɛlimaŋli yaha ni di tam a ʒini tiŋ ka lu. M paɣa, biɛhigu nyɛbili kam nyɛla yɛlimaŋli, a dalinchi. A yi ti nya ka biɛhigu beni, ka saha kam a gari shɛli ka bɛ ŋun bɔŋɔ ŋuna yɛlimaŋli ka o sani, ka barina bihi m-bala. Ŋun bɔŋɔ ŋuna yɛlimaŋli ka o sani. Dagbaŋ kurili saha, so daa mi n-ku mali yɛlimaŋli kaman ka so ku gbaai paɣa ti o o yɛlimaŋli zuɣu. A lahi yuli ti bi karim ti di nyɛla ti Dagbaŋ dabba lifanim gaafara Rasulillahi m-pahi bɛ yɛli ti ni o ku nyɛ bia yiɣisiri na ka adalichi maa din ku bela o sani hal ka sokam ti mali o buni o atam sɔŋdi o sani. A yi sɔŋ a laɣiri a ni bɔri li shɛm laa ka a ti yɛn nya li. M-pahi lala biɛhigu maa ka o daa kul gbuba ka niriba ku m-baŋ ni o ni be shɛm maa o so n-leei ninvuɣ karili bee o so n-leegi anabi. Tɔrizi ti yɛrimi ni kaman miri ka ti pindi biɛhigu binshɛɣu ka di ŋmanila a saɣi binshɛɣu din nyɛ a saɣi di saligirimi a gba alaafee. Ɛ ti ku niŋdi zamzam ka mi ni ayi ti ni niŋdi maa ti nyɛ nachimba maa bee a ti so bi lahi nyɛ nachimba, ti so lahi vuumi chaŋ ti n za shɛli polo. Dini n-nyɛ kuriginsim. Tɔ di zuɣu kuriginsim bee nachimbilim mi di kanna mi yim. Ninkurigu ku tooi lahi leei nachimbila, amaa nachimbila ŋun na mali so ni o leei ninkurili. Tɔ di zuɣu ti ku gbubiya ti nachimbilim viɛnyɛla ka lɔhiri binyɛr shɛŋa biɛhigu ni. A yi nyami ka biɛhi ni a so kuri ka mali dariza ka leei ninkuri zuɣusuŋlana. Yɛtɔɣa n-doya ŋɔ, m mi ni ninkurigu ka kpali. Ka shɛba niŋ ka bɛ ti turi bɛ kpaya polo ka nyɛ ninkura. Ninkurigu ka kpali, amaa ka shɛba niŋ fali waɣili ka bɛ ti turi bɛ kpaya polo. Saha shɛli Dagbaŋ kurili yi daa beni, hali ninkurili zuɣu yi mɔɣisi bɛ bi turi o zuɣu mɔɣu, ban lee o ti mali kpali ka a tooi ni o kpali. Amaa ninkurili yi niŋ ti leei ninkur fuɣi, wummiya kpe Dagbanli m-bala yɛtɔɣa niɣima n-nyɛ li. Ti bi yɛlimi ni kpa shɛli ti ni chani nyaɣiri nyaaŋa ŋɔ. Ti yɛlami ye binshɛɣu din bi tu ni ninkurili niŋ ka bia yɛl o labisi o di niŋ li. A gba ala. Amaa ti pumpɔŋɔ ninkura ŋɔ niŋla fali waɣ shɛŋa ninkur shɛba, ka di ti ŋmanila kaman bɛ mini nachimba kpaɣirila binshɛɣu shee. A yi nya ninkurili, a ni nya ka a niŋ binshɛɣu ka a ni zaɣila a yaɣi a ni niŋ binshɛɣu ŋɔ. Miri ka a chɛ ka a mini bihi ti vari binshɛɣu shee. Aai, baŋmi a ni yɛn niŋ shɛm ka woliginsim be a mini ba sunsuuni. Di zuɣu di yi ti niŋ binshɛɣukam, bia yɛn yɛra. Bɛ yɛrimi ka yuuni ninkurili. Di ti yɛrami ya ninkurili ka kpali, amaa ninkur shɛb pun niŋ fa waɣili ka bɛ turi bɛ kpaya polo. Nachimbigu din yuli ʒiɛm o ba. Ɛɛn, bɛ gba bi yi, bɛ ku tooi leei ninkur zuɣusumanima. M-paɣiri ŋuna ka yɛtɔɣa niɣima n-nyɛ li. Nachimbila yi yuli ʒiɛm o ba, o ku tooi leei ninkur zuɣusuŋlana. Di zuɣu o gba bi yi. Nachimbigu din chɛ n-ʒiri tiŋ ŋmarilim. Ni munafichitali, ni bɛ di muɣi bɛ maŋsi ʒiya, bɛ gba bi yi. M paɣa ŋɔ maa nyɛla binyɛr shɛŋa bɛ ni yɛri ti din yɛn gu ti ka chɛ biɛhigu ka ti bi tooi leei ninkuri zuɣusumanima. Di zuɣu lala hala ŋɔ maa ka a be di puuni, nyin dee yuli ʒe maa baa bi tiri a baji maa ku tooi leei ninkuri zuɣusuŋ maa. Dama nyin dee ʒi tia zuɣu ka ŋmari li, biɛhi ni nyin ka di yɛn di. O a ni nyɛ bia zuŋɔ maa, biɛɣuni a gba so yɛn nyɛla ba. Di zuɣu a yi niŋ a ba shɛli, biɛɣuni di so yɛn labina maa sani. Ɛhɛn a gba a lahi lo. Pukparim ni shiri ku niŋdibila. Bɛ zaa bɛ bi yi, bɛ ku tooi leei ninkuri zuɣusumanima. Ɛɛn. Zuŋɔ ninkuri yoli tim lana. Ɛɛn, ninkuri yoli tim lan nyɛla ninkur so ŋun kurigi ka tɛhiri nachimbilim o ni daa bi niŋ yɛtɔɣ shɛŋa. Ŋɔ maa yɛri ti mi ni kaman ninkurigu yi ti yoli tim, o di yɛrimi ni nɔdiri lan tu ni o leei nachimbila bee o na nyɛ nachimbila. Saha shɛli ti daa niŋ sabili ŋɔ n-nyɛ vili baa. Ni a ti nya ka so kpira ka nintam yiri o ninni, di pala kpibu maa, o di yulila nyɛvili ni na yɛn beni ka o niŋ binshɛɣu ti dunia. Nyɛvili mi lan kani. To ninkurigu yi ti nya ninkurigu doya ka teeri nachimbiligu yɛla, di ŋmanila binshɛɣu ka o daa chɛ m-bahi o ni daa nyɛ nachimbila ka bi tooi niŋ. Dini n-nyɛ yolitim maa, ninkuri yolitim m-bala. To di zuɣu ti yɛrimi ya ti ni na be saha shɛli ŋɔ, ti ni na nyɛ nachimba. Chɛliya ka ti zaŋ ti nachimbiligu m-bo biɛɣuni shee n-so leei ninkuri zuɣusumanima. Ni ninkuri suŋ yi kpi. Ni daŋ daan taligi n-kabi maa, ninkuri suŋ yi kpi. Ni daŋ daan tali muni n-kabi maa, a gba alaafee. Ni ka yɛlikura kpanjɔɣu di buɣim. Amaa ninkuri shɛb pun niŋ fali waɣili ni daa nyɛla fali waɣ shɛli la, ni ka bɛ kpibi ti pa bɔrigimsim ti biɛhigu. A ti yaa bo? Tɔ di ti yɛrimi ni kaman saha shɛli ninkurigu yi daa yi kpi, daŋ daantaliga n-daa kabi maa. Domi ti yulila yɛl shɛŋa din pa ninkura zuɣu di ŋmanila daantaliga. Daantaliga ʒirila yɔɣira ka ʒiri gurilo ka ʒiri mɔri. Di zuɣu ninkurili yi ti kpi daŋ ni, lala binyɛra maa, lala daantaliga maa n-kabi maa, a ni nyami ka di vɔɣi luna zɔŋ ni bee dukpilli ni. Yaha! Ninkuri yi ti kani, ninkuri suŋ, o kpibu nyɛla daŋ kpanjɔɣu buɣim dibu, o kpibu nyɛla daŋ daantaligi kabbu. Yumiya kurigimsim nasara ti lahi ŋɔ. Wummiya kurigimsim nasara ti lahi ŋɔ, kalim ka nya. Ɛɛn, ninkurilim tɛha. Ti chɛ ma, ni ninkurigu tɛha ŋmanila ninkurigu nelinsi, ka di ŋmanila biligu kom, a gba a lahi bɛ o. Di zuɣu maa, ŋɔ maa yɛri ti mi kaman. Ninkurigu ni mali tɛha shɛli biɛhigu ni, ninkurigu ni nyari binshɛɣu maa hali di zooya pam ka a nya ka Dagbaŋ kpambi yɛli ni ninkurigu ni ʒini tiŋ ka nya binshɛɣu. O ni nya binshɛɣu bee o ni go gɔrim shɛli ti kana ti lihi ninkurili maa, nyini na bi paai ni. Tɔ di zuɣu saha shɛli. Ninkura nimbihi nelinsi ŋmanila biligu kom. Hal o yi zom, o nimbihi nelinsi ŋmanila biligu kom. Yɛtɔɣa m-bɔŋɔ ka ti mali tira, O ni nyari binshɛɣu biɛhigu ni, nyin bi nyari li. O ni kpahindi binshɛɣu biɛhigu ni, a bi kpahindi li. Tɔ di zuɣu ti yɛrami yi aai, ninkurilim din kul nyɛla di ninkurilim, ka nachimbiligu nyɛ di nachimbiligu. Ni ninkur suŋ kam daŋdila nuu. Ɛɛn, din yɛn chɛ ka o mali dabisi waɣinli n-tooi kpahim dunia yɛla viɛnyɛla. Ninkura pam beni, a ni nya ka bɛ ni yuŋ bɛ bi gbihira. Bɛ ni bi gbihiri maa, di pala yɛli, di pala shɛli, di pala bɛ bi dirimi, dunia yɛtɔɣa ka bɛ yuunda. M-paai ti ni na kul beni na bi chaŋ shɛli ŋɔ, ninkura bɛn wumsi ti bi mi ni yuŋ yi paai gom kani. Domi bɛ yi zaŋ yɛtɔɣa ti ti, shee ti gba zaŋ li chaŋ ti mali li shili yaha, ka tooi nabigi ka salo di anfaani. Ni ti ni na kul pɔri ka bihim nyo ti noya ni ŋɔ, ti gba bi gbihiri gba ban li ninkurugu ŋun nyɛ dunia. Yuŋ yi paagi bɛ nɛmi ʒiya. Din yɛn chɛ ka lala din gbaai yuŋ maa ni be kaali, o tooi mali dabisi waɣinli n-tɛhi dunia yɛtɔɣa viɛnyɛla. Amaa tinim bɛn na du m-ba nachimbiligu, hal saha shɛli tinim vaandila ti shɛŋa din yɛn ti ti gom ka ti gbihi, din ku yɛn chɛ ka a bi yɛli shɛli bi muɣis a. Amaa ninkura bi yuundila biɛhigu maa. Bɛ ni daa gbibi biɛhigu maa shɛm ka daŋ zaɣa, bɛ ni daa gbibi biɛhigu maa shɛm ka biɛhigu maa chani viɛnyɛla, zuŋɔ din ka ti nyara, ka di nyɛla ti nachimba pirigili m-bɔri ni bɛ kpaŋdi biɛhigu. Ti ni dee tooi niŋ kpaŋmaŋa n-wum ti ninkura din bi diri wahala ti zuɣu. Bɛ ni gaandi go shɛŋa ka di nyɛla ti tiliginsim ni biɛhigu. Bɛ ni gaandi go shɛŋa ka di nyɛla ti toontibo. Ti yi tooi niŋ kpaŋmaŋ n-wumdi ti ninkura yɛtɔɣa, di nyɛla din yɛn tiligi ti ka chɛ biɛhigu mashiifa. Ni ninkuri ŋun mi ni guli n-na be n noli ni. O daa nyɛla nachimbila ŋun mali anzalisi. M-pahi, a ti nya ka ninkurili mi guli n-na be n noli ni. Ti bi yɛrimi Dagbanli ka ti yɛri ŋɔ, ka gu shɛli ti ni ŋubiri ŋɔ. Ninkurili ti mi ka bɛ zaŋ bini ti o ka di bi zooi ka o zaŋ ti bihi. Dini ka bɛ yɛn ninkurigi mi ni guli n-na be n noli ni. Bɛ ti o bini ka di pɔra ka bia beni ka o yɛn deei ya chaŋ. Hali ninkur shɛba beni gba ka bɛ kuli ti o paɣa ka o zaŋ ti o nachimba. Ɛhɛn amaa pumpɔŋɔ di ŋmani lala binyɛra maa di bi tooi lahi niŋda. Bɛ yɛrimi ni ninkurigu yi ti be lala, o daa nyɛla nachimbila ka mali anzansi. Di zuɣu binshɛɣu kam biɛhigu ni di bɔhindimi, tibu di bɔhindimi, ladabsi di bɔhindimi, yɛmaŋli di bɔhindimi, adalichi di bɔhindimi. Di zuɣu a bi bɔhindi zaɣ yini kam, a ti ku tooi leei ninkurigu ka bɔri ni a lan leei nachimbila bɔhindi leei ninkurigu. Di bi tooi niŋ. Ninkurilim di maŋ biɛɣuni. Ninkurilim di maŋ biɛɣuni tamla zuŋɔ nachimbiligu zuɣu. Bɛ yɛri ti mi kaman ti ni kul yɛli yɛtɔɣ shɛŋa maa m-bala. A ku tooi leei ninkur zuɣusuŋlana, a bi gbibi a nachimbiligu viɛnyɛla. Di bi chɛla ka ti zaŋ nachimbiligu n-so bo biɛɣuni so leei ninkur zuɣusumanima. Viɛnyɛliŋga m-bala ka a yuun ti zaa tɛlivishini Tamale dundɔŋ ni. Ninkurilim saha m-bɔŋɔ. N yuli m-booni Tahidu Abdul Jele. Ti ba, ti yaba, ti yoonda, Honourable Tibo ŋun n-so ʒii ŋɔ maa nyɛla kuɣulan ʒi o tooni. Ni m mina zaasa di anfaani shɛli din be ninkurilim puuni. Pirinla ti gbaagi ti yabi m-paai minti shɛŋa ŋɔ maa zuɣu, o nyɛla ŋun yɛn vooi kom ka ti labina nti yɛli ti yɛn koli baagi ti ʒii maa shɛm. Ninkurilim saha m-bɔŋɔ ka a yuuni ti zaa TV zuɣu. O lo biɛɣu n-kum bolli o sakuɣa, ka gbali o ʒim ka tahi ni di bi nya ŋuna. O tamya ni alobo bi dir o laŋko, o dirila luɣili kam. Ban bi mali yaa m-mali bɛ yaa Dagbaŋ ʒiri ti kuna. Bɔri, bɔri kom maabu, ti tiŋla bɔrimi bɔri na kom maabu. Yɛlikuranima yi kpalila yaa, ti tiŋla bɔrimi bɔri na kom maabu. Bɔri, bɔri kom maabu, ti tiŋla bɔrimi bɔri na kom maabu. Yɛlikuranima yi kpalila yaa, ti tiŋla bɔrimi bɔri na kom maabu. Bɔri, bɔri kom maabu, ti tiŋla bɔrimi bɔri na kom maabu. Yɛlikuranima yi kpalila yaa, ti tiŋla bɔrimi bɔri na kom maabu. Bɔri, bɔri kom maabu, ti tiŋla bɔrimi bɔri na kom maabu. Kuligi din poori ku tahi yuli, di kuli pa bisim ni alagoro, pɔhiri di pɔri ka o tuma zooi. Ŋun ka gbuna ni ka gbuna ku tooi ʒini, ŋun ka ʒii puuni ka di ku tooi ʒini. O yi kani, toontibo kani, o yi kani, lɛbigimsim kani, o yi kani, tiŋkɔŋ jilima. Madambu naa bɔrila suhudoo, naa Shitɔbu bɔrila suhudoo, naa Tɔhigu ko bɔri suhudoo. A ban ya bi gaŋ so yili ni maa niŋmiya suɣulo. Bɔri, bɔri. Ku dɔɣi chi ma ŋun ʒe ma o dini ŋun fa turi so mɔhi mi bi zɔri ka chɛ ruuba tiŋa. Ti tibigim ya kalli n-tibigi nam ti di labi yɛlikura yɛlikura puuni ka ka vim be yɛlikura yi kani ka vim ku be. Ti paɣiya pam ni a na ku chɛ a yɛlli kam zaa sa ka ʒiya ka yuuni ti zaa TV zuɣu. N yuli booni Tahidu Abdul Jeli. Ti mini ti ba, ti yaba, ti yuunda, a mi ninkurilim, ti gbaag o paagi kɔbili n-dihi tali ŋɔ wumsim kani o sani. Ti yɛn suhimi ka zaŋ zali kpiɔŋɔ ŋɔ ka lee suhi Naawuni ka saha lahi niŋ ka ti labina o tooni nti kpuɣi anfaani shɛli din ka ŋmali n-zaŋ ti yi ŋun be sambani ni ka yuunda nti gba zaa sa naŋgban yini ni labi n yab sani ka ti nya ti yɛn chɛbisi shɛm. N yaba Naa n-deei suhigu. Ti lee puhimi ka paɣi pam ni a ni zaŋ anfaani shɛli zaŋ ti ti. Ti di anfaani. Naawuni pahimiya ninkurilim ka ti diri yi daanfaani. Amaa di ti ni ku gbaai ŋɔ bɔbili ŋɔ ti ni bɔbira. Di zuɣu a kpalaŋkpaa bachinim nyɛla dini saɣi so din yɛn zaŋ ti bɛn kam zaa sa gbubi ʒii ŋɔ maa pɔya ka ti naan pa nya ti ni yɛn zaŋ ti ʒii maa zaŋ so. Naa n-nyɛ li. M pa di ni wumdi a ni niŋ kɔhimma n-wum ka a yɛli yɛtɔɣ shɛli ni pirim piligu daŋ chi bibu ka Naawuni mɔzuma daŋ dɔɣim. N yirila yɛtɔɣa ŋɔ bɔri bukaata ŋɔ. Niŋkurilim bela payapaya. So bɛ ni na nyɛla bia ka mali ninkurilim ʒim, ka so bɛ ni nyɛ ninkurigu ka mali nachimbiligu ʒim. Di zuɣu ti ni suhiri shɛm nyɛla kɔpiɛlli di be di ko, di yuli nyɛla zinli ŋɔ. Ninkura bɛn gali goma n-daŋdi neebu n-tooi mali dabisi waɣinli n-tɛhiri biɛhigu tɛha la, bɛn niŋm yɛtɔɣa ka ti kparigi ŋɔ, ti gɔri pam m-bɔri ti ninkura shee. Di zuɣu ti bi yɛn chɛ ti ni lee ti ku wum ni ninkur suŋ be luɣilikam, ti nyɛla ban yɛn bo o shee ka o maan le ti. Di ti na kul nyɛla kpibisi n-yiɣisiri na, ka na bɔri zoobu. Ɛɛ, Dagbaŋ man yɛli ni piligi noli zoorila malisim ni o nyɛ bɛla di bee ka lala. Dinzuɣu ti ni yɛli shɛm nyɛmi, Aai, saambuleeŋga yi ti kpe tiŋa, di ku barigi, domi di yi barigi kurigu ni la, saambuleeŋga kpe tiŋ zaɣisi barigibu kurigu lari zuɣu. Aai, di ku niŋ. Dinzuɣu ti kul suhirimi ni kaman ninkurilim saha nyɛla ʒi shɛli din yɛn dɔhi anfaani n-ti biɛhigu, ka nyɛ ʒi shɛli din yɛn me ka ta biɛhigu, ka nyɛ ʒi shɛli din yɛn vooti yi neesim ni m-paai di ŋmani pumpɔŋɔ bumbɔni ni ka ti be. Biɛhigu maa kpaŋya, di nyɛla ʒi shɛli din yɛn pahi neei biɛhigu maa, din yɛn chɛ ka ti biɛhigu ti tooni biɛɣuni ka ti so mali dariza ni ladabisi biɛhigu ni. Di zuɣu ti yɛrimi ni Zaa TV ti ka puhiri shɛli din yɛn puhi pali di nyɛla ʒili ti naan ku tooi ʒi Naawuni ni sabi laara ŋunkam yuunda din gbaai Gbewaa zuliya, din gbaagi ɛɛ Tɔɣiʒee zuliya zaa ɛɛ ti puhiri sokam ka pahira, ka yɛliya ni din kanna di ka zaŋ buɣisi. Dimbɔŋɔ na nyɛla piligu waa. Ti na dee ti na dahindila timaŋ ni ti kpe waa ni. Ti yi kpe waa puuni, yin baŋ ni yɛl kurili be kpanjɔɣu ni din ku zaya ŋɔ. Ye ti yi kpe waa ni, ye ti n baŋ ni yɛl kura. Dagbaŋ kura daa chɛ yɛtɔɣa biri. Dagbaŋ kura daa chɛ biɛhigu biri, ka chɛ yɛtɔɣa niɣima sɔɣi. Din lee kpe di zaa ti n kahigi kpanjɔri ka yi nyɛli. Ti paɣiya, ka Naawuni paai ti zuŋɔ daga ti labina nti yɛn deegi anfaani a sani, a mi so din ka a yɛn buɣisi zaŋ doli. Ɛɛ, Naawuni yi kpaŋ, ti ni ku pili ŋɔ, ti ni ku yina ŋɔ maa, ti yina maa, ni n kuri je yi ku yi waani, teeŋgi maa ŋum lan sɔɣira. Din kanna ti yɛn yulila pali vinnyaɣili. Pali vinnyaɣili, ka n yɛn po ka paɣi ti yuni bɛ zaa sa. Bɛ a bɔri ni toli biɛla. Tɔ, mini ti za, mini ti ju. Pali vinnyaɣili yɛri ti mi kaman ninvuɣ shɛb bɛn ba ni mala, ka bɛ yuli m-ba mala ka leei vinnyaɣinima n-ku ku bukaata. Ti yi yɛrami yaa ba bɛ yɛn ʒiya gula bee daŋ bɛ yɛn ʒila gula, bɛ ti nti kpi ka a gindi kom ni m-bɔri bɛ napɔn tama ni a baŋ ba, ka di ku niŋ. Di zuɣu din kanna pali vinnyaɣili. Ni n jɛma ni tɔɣu ŋun mali nia ni o ku wɔbigu ni o bi zaŋdi soli ni turi noonsi kuɣa. Aai, a yi niŋ lala biɛɣuni a ni kari wɔbigu labi. Di yɛn puhimi ka paɣili ti ni di anfaani shɛli di niŋ ma nyaɣisim pam ka n di anfaani ka dihi tabila gba di anfaani ŋɔ yuun ti sambani ni ka n tiŋ mini yuma zaa sa. Zaa TV zuɣu m-bɔŋɔ. Ʒii maa yuli m-booni Ninkurilim saha, m mi yuli m-booni Tahidu Abdul Jalil. Kpaŋ amaŋ ka ti mini a kɔɣa ka di yooi taba ka ti nya a yɛn tabi sɔŋ ti ʒii ŋɔ maa shɛm. A yuli a talivisa ŋɔ bee gbunni a ni nya ti taŋgalimihi be nimaani ka a chɛ n-yihi ka boli ka ti mini a ka kɔɣa ka di yooi taba ka ti nya a kɔhirila daguli kam zaa sa ka ti kpaŋ ti maŋ tooi kɔhili tahi ti ʒii ŋɔ maa zuɣu ka a di anfaani shɛli din be ti ʒii ŋɔ zuɣu. Yaha, n yuli m-booni Tahidu Abdul Jalil. Bɛn kam zaa chɛ n-yuli ka n tiŋli yoma, ti yɛn puɣimi ka paɣi. Naa yi saɣi a laɣiri kamo zaa sa kuriga pɔi zaŋ chaŋ kuriga anii, a nyɛla ŋun ni gbaai ti ka yuli ti ninkurilim saha zaa TV zuɣu. Di yuli m-booni Tahiru Abdul Jɛ ka so di booni ba Prince. Ti puɣiya ka paɣi. Naa ni sɔŋ tuma. na gɔŋ maabu. Bɔri bɔri gɔŋ maabu, di tiŋla bɔri mi bɔri na gɔŋ maabu. Yɛlikura nima yi kpalla yaa, di tiŋla bɔri mi bɔri na gɔŋ maabu. Bɔri bɔri gɔŋ maabu, di tiŋla bɔri mi bɔri na gɔŋ maabu. Yɛlikura nima yi kpalla yaa, di tiŋla bɔri mi bɔri na gɔŋ maabu. Bɔri bɔri gɔŋ maabu, di tiŋla bɔri mi bɔri na gɔŋ maabu. Jehovah. Wuni zabli ni mɔŋ lari, alizin kushin tiŋa, jembia kulambi, maniya biɛri kumal yuli. Ma ŋun dɔɣi chuu, ŋuni n-dɔɣi sulugu, n-ti pahi tɔrili, ka ʒiri yina ti waliba. Nam yɛlije, ka yɛlije bimba nyaha. Nam kukoya, wundiri nyɛviya biɛɣu wohoy. Bambi maliya malije, yaa Dagbaŋ ʒiri ti kuna. Olobiɛɣu n-kum bolli o sapuɣa, ka gbali o ʒini ka taaniri bi nya ŋuna. O tamya na lobo bi diri o laafo, o dirila luɣuli kam. Bambi maliya malije, yaa Dagbaŋ ʒiri ti kuna. Bɔri bɔri gɔŋ maabu, di tiŋla bɔri mi bɔri na gɔŋ maabu. Yɛlikura nima yi kpalla yaa, di tiŋla bɔri mi bɔri na gɔŋ maabu. Bɔri bɔri gɔŋ maabu, di tiŋla bɔri mi bɔri na gɔŋ maabu. Yɛlikura nima yi kpalla yaa, di tiŋla bɔri mi bɔri na gɔŋ maabu. Bɔri bɔri gɔŋ maabu, di tiŋla bɔri mi bɔri na gɔŋ maabu. Yɛlikura nima yi kpalla yaa, di tiŋla bɔri mi bɔri na gɔŋ maabu. Bɔri bɔri gɔŋ maabu, di tiŋla bɔri mi bɔri na gɔŋ maabu. N'ala goro kwari ji pɔrko tuma zowo. Kun ka guna ni ka guna kudo ʒini, kun ka ʒi puuni ka di kudo ʒini. O yi kani tontibo kani, o yi kani lɛbigimsim kani, o yi kani tiŋkɔŋ jilima. Madambuna bɔrila suhudo, na shitɔbu bɔrila suhudo, na tɔhagu ko bɔri suhudo. Aban ya bugan soyayya na manan miya sulo. Bɔri bɔri gɔŋ maabu, di tiŋla bɔri mi bɔri na gɔŋ maabu. Gbingbana kudwachi, ma ŋun ʒe mootiri, ŋun faturi, so mɔri mi bi zɔri ka chɛ ruba tiŋa. Di tibigim ya kalli, n tibigi nam. Di di labi yɛlikura, yɛlikura kuri ka ka vim be, yɛlikura yi kani ka vim ku be. Mini n suhuya ŋɔ, ka zahim bi ban ti kpalim maandi tiŋgbana, ka ti buɣi nɔhi doli. A ban ya bi gaŋ soyili nima, boli ti che ka bi gaŋ diya. Ti bɔrila suhudo, ya ti bɔrila suhudo, suhudo. Dagbaŋ zoomi suhulo, Nanuŋ zoomi suhulo, Siba zoomi suhulo, Dudu zaa zoomi suhulo. Aban ya bi gaŋ soyili nima, boli ti che ka bi gaŋ diya. Bɔri bɔri gɔŋ maabu, di tiŋla bɔri mi bɔri na gɔŋ maabu. Yɛlikura nima yi kpalla yaa, di tiŋla bɔri mi bɔri na suhudo. Bɔri bɔri gɔŋ maabu, di na gɔŋ.